Hun pha nai nei khit ciangin ah tuni i kamlon ngah ding hong zui un maw. Piancil. Piancil. A lian. A lian. 41. 41. A neu. A neu. 10 le. 10 le. 6. 6. Ken. Ken. Ka hih thei kei hi. Ka hih thei kei hi. Ahi hangin. Ahi hangin. Pasian in. Pasian in. Hih thei hi. Hih thei hi. Ken. Ken. Ka hih thei kei hi. Ka hih thei kei hi. Ahi hangin. Ahi hangin. Pasian in. Pasian in. Hih thei hi. Hih thei hi. Rudiu, nang Manglai in nong sim dia. I cannot do it, but God will. Genesis 41, verse 16. Siam lua maw. Tua leh tangthu gen ta ding, hoih takin na ngai vo maw, den ciang kidong kik ding ahih ciangah maw. Tuni i tangthu gen ding a thulu pen pilvang taka teel cih thulu hi in ah, Piancil a lian 41 sungah kimu thei hi. Nungkal le nungkal sawn in ah, kua thu gen i leh, Joseph thu gen mate. Joseph pen thong sungah om in ah, aman mite i mangte khiat theih nading in ah Pasian in ah pilna pia. Tuni tua a ban zom ni maw. Khatvei lai in ah Egypt kumpipa in ah pen, amah pen hong lum in ah, lupna tungah lum in, tua ciangah zan ah a mang man, mang man e, mang man na thei uh na no. En, i mut kal ah ei mun khat khawng ah pai in khualzin cih dan khawng ahih kei leh na tuamtuam kihin, ahih hangah ei khanlawh ciangah lupna tung na hi, tua dan e. Kumpipa zong maw, aman mang man in ah maw, tua ciang zingsang khuang vak in ah, tua ciangah a khanlawh ciangah, ka mang pen lamdang taktak ei maw, bang mang, a bang hang hih bang mang man hi ding ka hia, ci mah, a mipilte samsak e aman maw, a mipilte, mitphial siamte, ama Egypt gam sungah mipil tampi tak om in ah, tuate aman sam in ah, ka mang hong khiatsak dih vo, mang lamdang khat man ing ei ci-in, tua ciangah a mang a gen ah leh tua mipilte in ah pen maw, bang ahi tam, ken tua a khiatna thei kei vo maw ci-a, amau dan kiho kei e. Tua dan a kiho in ah maw, a mang khiatna thei vet lo. Tua ciangah nungkal ah i gen tua haitawipa e, thong sung pan a i Joseph in ah a mang khiatsak in ah thong sung pan a suakta pa, tua in ah aman phawk a, Joseph in ah hong mang khiatsak pen man in ah, tua khit ciang nang kumpi inn sung na om ciangah kei hong mangngilh kei o a cih pen aman, oh, ken Joseph mangngilh kha ci-in aman tua a mang thu kumpipa in a gen ciangah aman Joseph pen hong phawk kha. Tua leh tua kumpipa i haitawi pan ah kumpipa kiangah pai in ah, kumpipa aw, mangkhia siam mahmah khat thong sungah maw, Hebru mi khangno maw, tangvalno khat om hi. Kei pen thong sungah ka om lai in ah aman ka mangte hong khiatsak in ah, tua a mang lianlian bangin hong tangtung hi, a ci a leh kumpipa in ah, aw, tua bang ahih leh va sam vo, Joseph va sam vo, ci in ah. Tua leh tua amau zong kumpipa in a semte in Joseph va sam in ah, Joseph pen amah thong sungah maw, amau thong sungah te pen amau koimah paikhia thei lo e, amau thong sungah om ci baih ciang a sam khawng uh sau in ah, amau pasalte a mukmul khawng uh sau gawp baih ciangah maw. Tua ciangah i Joseph pen mite a mukmul khawng kiasak in, tua ciangah a sam khawng metsak in ah, puan khawng hoih taka silhsak in ah, tua ciangah kumpipa kiangah va pai. Tua ciangah Joseph, kumpipa, bang ahi a, bang hang hong sam na hia, a ci a leh kumpipa in ah maw, ka mang a ken mang lamdang mahmah man ci. Bawng na thei uh na, bawng. No bawng na thei uh na. Bawng pen a ham ciang koi dan a ham a leh? Moo ci maw, ha, tua dan a. Ha, tua bawngte maw, a mang a ci, amah Nile gun maw, gun khat gei khat ah hi dan a khuadak in ahi a leh, tua a gun gal khat ah ci, bawng pen maw, sagih, bangzah ci ka leh? Sagih. Bawng, tua bawngte pen thau kingkeng in ah maw, a tha khawng dim phitphet in ah, a sa khawng hi tengah om phitphet in ah hoih mahmah e tua bawngte. Sagih pen hong suak to ci. Tua ciangah a et leuleu a leh, a tua teng mah pan a, a gawng genggang, a gawng genggang na thei uh na, a gawng genggang bawng sagih hong suak to leuleu in ah. Tua a gawng genggang bawngte in ah, a thau bawngte pen hi dan amah nawm vat, ci nawm vat in ah, tua ciangah a thau teng mang ziau e. Tua ciang kumpipa in ah amah mang nih man. A dang khat pen maw ka mang leuleu, ken mang nih tak manin ah ci. Hih dan a buhvui maw, buhvui hih dan a sagih maw, hiah khat nih thum li nga guk sagih, hih pen hing lilian in ah, a buhte zong hoih mahmah in ah, tua hong om laitakin ah ci. A dang khat buhvui a keu chilchal a hoih lo maw, hih dante na mu na. Hih dante hong om in ah, tua a hoih lo pen in ah, a hoih pen valhtum leuleu in ah, a hoih pen mang ta na hiah, a hoih lo pen in ah, a hoih pen valhtum ci. Tua leh Joseph in ah maw, aw, kumpipa aw, tua na mang pen maw hih dan hi. Ahi hang maw hih na mang pen kei hong gen, ken bangmah thei lo ci e maw. I kamlot ngah, ken bangmah ka thei kei hi, ahi hangin ah Pasian in bang ci a leh, hih thei hi ci, Pasian in thei hi ci maw. Tua i kamlot ngah mah banga Joseph in ah maw, kumpipa, hih na mang pen maw, kei pilna, kei siamna tawh ka theih hi lo. Ka biak Topa Pasian in ah na mang pen a khiatna pen kei tungah hong gen hi, ken hong gen ding hi, na mang pen hih dan hi ci. Tua bawng sagih le tua buhvui sagihte pen in ah na mang pen a kibang hi. Tua bawng a thau kingkeng sagih cih ciangin ah maw, kum 7 sung na ciamteh vo maw. Kum 7 sung pen hih Egypt gam sungah an kihau mahmah ding hi ci, bang hi ding, bang kihau ding ci a leh? An. Ante kihau mahmah ding in ah, tua khit ciangin ah, tua kum 7 hong cin khit ciangin ah, kum 7 sung pen gam sungah an nek ding om lo ding, kizawng mahmah ding, kial tung ding hi. Tua hi ciangin ah kumpipa aw, tua ahih manin ah hiah mipil mahmah maw, hih bangin ah thute a van thei ding mipil teel inla, na gam sungah ante khawlsak in, kum 7 sung an khawlsak inla, tua kum 7 kial sungah ding hoihtakin ah khawlsak in a cih ciangah kumpipa in, aw, hoih mah in cei, hoih mah in cei ci. Kumpipa bek hi lo, kumpipa i naseppihte in zong pen Joseph i a gen pen amau maw thukim in ah, tua ciangah kumpipa in ah, aw, tua bang hi leh maw, a mipil pen dingin ah nang pen a pil penpen hi teh, ken ka kum hih ka gam khempeuh maw, ka nuai-ah nang pen ulian pen dingin ah nang hong teel ing. Tua ahih manin ah ci-in ah, aman kumpipa in ah, amau nidanga kumpite in ah pen amau min khawng a gelh ding ciang amau hih tengah ring e, hiah khutbulh e. Tua khawng bulh in, tua khit ciangah tua a khutbulh pen kumpipa in ah suahkhia in ah, Joseph aw, nang hiah ka khutbulh bulh o ci-in, tua ciangah, aw, kawnggak a hoih mahmahte gak o ci-in ah, hiah kawnggak gaksak in ah, hiah kawng a gaksak. Tua khit teh puan a hoih mahmah, puan tualpite silh o ci-in, dial a hoih mahmahte pen Joseph cia hi ci. Tua ciangah Joseph in ah tua Egypt gam sungah kumpipa i nuai-ah a ulian penpen in ah om hi ci. Tuni i tangthu gen ding pen tua teng maw. Hih tangthu ah eite in ah i ciapteh ding Ruth Dimte, Lentite maw, haksatna khat peuhpeuh i tuah ciang, i lai sim ciang khawng ahi zongin ah, lai khawng i theih loh ciang ahi zongin, haksatna khat peuhpeuh i tuah ciangin ah Pasian tungah ko ding. Joseph pen amah thong sungah om, dum sungah kikhiam, mate nungkal sawn a i gen. Aman haksatna tuamtuam a tuah ciangin ah kua kiang thu ngen a leh? Pasian kiang thu ngen ahih ciangah Pasian in ah amah pen gualzawhna pia in ah kumpipa i a nuai-ah ulian penpen suaksak maw. Tua ciamteh ding, eite zong haksatna khat peuhpeuh, lunggimna, dahna khat peuhpeuh i tuah ciangin ah Topa tawh kizom in ah Topa kiangah ko le hang, Topa in ah na khempeuh hih thei hi ci. Tua teng gen ni maw leh, tu-in ah Papa in ah dotna hong dong ding hi leh. Dotna kipan ni maw, tuni i tangthu zong zak nop le cia dotnate zong baih mahmah ding a cia, hoihtak na ngaihsak vo leh. Nambat khatna dotna, nambat khatna ah a man le a man lo hong gen vo. Hih tangthu sungah kumpipa Pharaoh i a mang pen a mipilte kikaikhawm ngiangah amaute in a khiatna gensak hi ci. Man maw man lo? Man lo. Man lo maw? Ok, man lo. Tua hi leh dong lai ning ei. Man lo ahih leh kuan a khiatna gensak ei ta? Pasian. Pasian. Pasian maw? Joseph. Joseph. Joseph in gensak. Joseph in gensak. Ahi hang Joseph pen ama theih hi lo ci, kuan hilh cia leh? Pasian. Pasian. Man maw, Pasian. A nihna pen kumpipa in ah, kumpipa Pharaoh in ah a mang pen, a mang sungah pen sagih nih bei pa maw? Amah mang nih om in ah, a bawng ahi zongin a buhvui mang, a mang sungah sagih cih pa in, tua sagih pen a mang khiatna bang, koi bangin a khiatna bawl i ta? Kum 7. Kum 7. Kum 7. Siam lua, siam lua. Kum 7, kum 7. Okay. Tua khit ciang a tawpna khat dong lai ding, na ngai lai vo. Joseph pen thong ah kigige in, thong kiatna pan kisam khian tua kumpi inn ah amah hong om ta maw. In thong sungah a om hun ah a kem mipan zong kumpi inn ah zong kem hi ci. Tua pen kua hiam? Pasian. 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 Siam lua, siam lua, siam lua. Na tu vo leh. Tuni. Tua leh Joseph pen a lungkham ciang, kumpi inn sungah ahi zong a, a lungkham ciang ahi zong a kem den Pasian in ah, Rudimte, Lenpite, Nunute, Papate, hih tengah lawmte khempeuh zong a kem tam? Kem maw, kem lo? Kem mah. Kem mah. Kem mah mate. In kem mah. Tua ciang hih tangthu tungtawn in ah, hih takah a ngai khempeuh in zong tu laitakin i lungkhamna om ding mate, pawlkhatte damlohna tawh a lungkham om ding, pawlkhatte sihna manna a tuak zong om ding. I lunggim hun mahmah ciangin zong Pasian in eite tawh hong omkhawm hi mate. Pasian eite hong it hong ngai den hi. Joseph pen thong sungah a om lai-in Pasian ompihna le kumpi inn ah nuamsa in ah a nopna mun om ciang zong Pasian ompih hi maw. Ei zong tua mah bangin tu laitakin ah i haksat hunte zong Pasian eite hong ompih tawntung Pasian hi cih tua teng gen nuam hang ei. A za ngai khempeuh i biak Pasian thupha hong pia ciat ta hen. Amen.